out sa Padjacuz. Dominic Estrada, Insan, shout out. At sa iyo mga ka-riders. Padjacuz, mega shout out. Padjacuz ng Pangasinan riders, mega shout out. Guys, ni ayang may trangko minani nari, baliba may pasigop saya may maragam. Shout out kay Patit. May trangkok Patit. Hello. Guys, may trangko mi guys ni. Guys ni. Shout out Dominic. Shout out kay Dom. Mahangin guys, mahangin. Pala siya, shoutout sa Carbon. Grabe ganda guys, grabe guwapo, Carbon. Kumo nagampangot. Guys, sa may Carbon nagamakabot. Harap, sakit tulog, narasan la. Mangal na kuno. Maluto ka lang. Manuto ka lang skin sa limanok, rap macho. Sa itulog, terang konde 46. Natiyak ko are. Sabi ni Kuya 30, yung pala 36. Okay. Ay, sakto, ang patang ni Danom, makapatoy. Ang nibalot. Shout out Padjacuz. Dominic Estrada, Insan, shout out. Kay At sa Dom. Udas, patay ala dyan. Carbon Ludi. Magtimbay lang kay Dom. Diyan, Ken. Diyan. Manaong. Nasumpal to, only rice. Okay. Shout out sa lahat ng mga Padjacuz members.